Tura ad nehḍer أولا أهمية الوقت، قيمة الوقت. ألف باء جيم. ألف في القرآن، باء في السنة، جيم في شعائر الإسلام. ألف في القرآن الكريم. Acḥal n layat anda Ṛebbi subḥanu aɣ-d-iqqar lweqt yesɛa lqima d ameqqran, d ameqqran, d ameqqran. Matalan, surat Ibrahim, laya 33. وسخر لكم الليل والنهار. Ṛebbi yessexer-aɣ-id iḍ akked wass. A Ṛebbi, lḥemdullah. Yeɛni yefka-aɣ-d 24 saɛa, nneɣ, 24 heures, nneɣ. Tagi gar yiḍ d wass. مسخرة، وسخر لكم الليل والنهار. Tagi آية من آيات الله، هبة من هبات الله، نعمة من نعم الله. Yessexer-aɣ-d iḍ akked wass gar ifassen-nneɣ. Ṣafi, nezmer nexdem deg-s leɛǧeb. Ma yella nexdem-as ttexṭiṭ inasben, إلى آخره. Laya nniḍen, neɣ ṣṣura kamila, سورة العصر. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Mi d-yenna Ṛebbi subḥanu, والعصر إن الإنسان لفي خسر. Lexṣara tewweḍ-aɣ-id akk. D acu nemxallaf darajat. Ila tafeḍ yiwen deg-neɣ, l'internet yečča yakk lweqt-is. Timeɣriwin, للأسف aql-aɣ di lweqt n tmeɣriwin, llant tmeɣriwin icebḥen, yesɛan sser. Llant timeɣriwin d tawaɣit, d tawaɣit. Ǧǧant-d imeṭṭawen, d tameɣra mi teǧǧa-d imeṭṭawen, d tameɣra teǧǧa-d cceḥna, d tameɣra teǧǧa-d ccama, d tameɣra teǧǧa-d nnehta. هناك أعراس جميلة، ما شاء الله، فيها السر. هناك أعراس تركت لنا الدموع والآلام والجراح والآهات مع تضييع الأوقات. Annect-agi akk yella d ayen qerriḥen, mi ilaq ad nẓer lehlak-nneɣ, ncallah ad idawi. إذن، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. عمروا أوقاتهم، فالوقت عمار إذا أحسنا استثماره، والوقت خسارة ودمار إذا أسأنا استثماره. فالوقت إذن عمار أو دمار. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wagi ألف. ذكرت هذين الدليلين من القرآن. باء من السنة، أحاديث كثيرة، أختار بعضا منها. Acḥal yusa di ssunna laḥadit ɣ-d-ifgen قيمة الزمن, lqima n lweqt. Matalan, ḥadit d-yessufeɣ Limam Lbuxari, yenna-d deg-s Nnabi صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ. Allah ya Ṛebbi, Allah. Wagi d awal n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Snat n nniɛmat, الكثير من الناس, aṭas seg yemdanen, مغبون فيهما كثير من الناس, teggra-yasen d nndama, xaṭer ur s-fkin ara azal. الصحة, tazmert. Ula deg wawal am tezmert. Melmi nettissin lqima n tezmert? Mi ara nehlek. Ssual meṭruḥ, ma yella yiwen yessexdem akk tazmert-is deg wayen yelhan asmi tella, mi ara yehlek ad k-yini lḥemdullah, sxedmeɣ iḍarren-iw, sxedmeɣ ifassen-iw, sxedmeɣ allaɣ-iw, sxedmeɣ allen-iw deg wayen yelhan. Tura ass-agi dayen, helkeɣ, mreḥba s tikci n Ṛebbi. I ma yella yiwen iceggeɛ akk ddunit-is di lexṣara, almi yehlek. Yehlek dayen, teggra-as-d lmut ad tettraǧu, ad tt-tettraǧu. Ad s-d-teggri nndama, nndama tameqqrant. Tazmert. Rnu-yas, ula deg wawal n teqbaylit qqaren-ak, ad ken-yefk Ṛebbi tazmert n tzemmurt. Dduɛa, mumtaz. Tazmert n tzemmurt. Lfaraɣ, zzaman, dɣa lweqt, hder neɣ qqim, aṭas i yellan deg-s n wawal. Wa ruḥent-as 20 sna baṭel, wa ruḥent-as 30 sna baṭel, wa ruḥen-as 50 sna baṭel, la, ruḥent, ruḥent, ur yeẓri amek i ɛeddant. Illa wayeḍ ixdem des investissements, istitmarat. Ama istitmarat n ddunya neɣ n laxira, win yebnan, ixdem tafellaḥt, ixdem ttijara, ixdem, ma sha Allah. Ilaq ad s-yernu ayen nniḍen, taẓallit, ṭṭaɛa, leɛcur, akka ara yefreḥ. Laya: وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا. Xdem i laxert-ik, ma tettu ara ddunit-ik. Ɛemmer-itent i snat. Qqaren ifellaḥen, ɛemmer snat tudrin. Tudrin. Taddart tamezwarut d ddunit. Taddart tis snat d laxert. Winna d axxam n leqrar. Wayen ixdem bnadem di ddunit, izreɛ-it, ad t-iɣellet di laxert. Surat Lkehf, laya 110. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Surat Ttawba, laya 105. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب, l'invisible, والشهادة, le visible. وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.